Croeso nôl i chi at Gylch y Defaid ag at Heilwen Braf Llanelwedd. Nawr yn y cylch mae dan ni'r ŵyn harddod Badger Face Taxel. Nawr dwi'n meddwl fe fydd mae ganlyniad yn go gloi nawr, achos mae fe wedi gweld nhw'n cerdded, mae wedi ailosod nhw, mae'n ailosod nhw eto. Ond mae'n cadw yr un drefn mwy na lai yn dwi e. Wedi gweld nhw'n cerdded, fel wyt ti'n gwybod Meinir, mae'n bwysig. Os awys, coes yn bob cornel, dyn nhw ddim yn mynd i gallu gwneud i gwaith. Mae yna newid mawr. Yngharad Francis Pistill Uchaf, Llanfynydd neu Abergorlech, Sir Gar, yn dod lan nawr o'r seithfed safle i'r ail. Felly yn dod yn ganol y ddau frawd o Swydd Derby. Yngharad wedi bod yn y bryd ys sawl blwyddyn bach nawr a wedi gwneud yn dda iawn, wedi gwerthu yn dda iawn lan yn Carlisle. Yn cynrychioli'r Cymru'n dda iawn. Mae lle dyn nhw'na, se? Yr un sy'n yr ail safle? Un Yngharad? Tipyn o le dyn nhw'na. Dros e? Mae'n i weld yn siapus, cwrs yn bob cornel. Dosbarth cryf iawn. Ydy. Felly, Swydd Derby yn gynta. Sir Gar yn ail, Swydd Derby yn drydydd, a nawr mae dyn ni Hugh Williams, Banc Talu Sir Gar yn bedwerydd. So, ar hyn o bryd, brwydyr rhwng Sir Gar a Derby, Swydd Derby. Ac un arall o Sir Gar yn cael ei tynnu lan nawr yn y bumed safle, Siwan Harris o Dalechyche. Dau o Dalechyche, bwys i gilydd fyna? Siwan Harris a Hugh Williams. Ie, maen nhw wedi bod yn y bryd ys cwpl o blynyddoedd, wedi bod yn neud yn dda. Neis gweld y Cymru lan ar y brig yn erbyn yr Elin, y Saeson. Ond mae yna groeso i bawb yn sioe Frenhinol Cymru. Mae croeso i bawb, sioe gorau yn y byd. Mae'n adeg eitha... beth sy'n digwydd nawr? Mae'n newid eto. Nawr yn y pedwerydd safle mae Michael James dau honw, a fe enillodd y dosbarth yma llynedd. Wel, dim y dosbarth yma, ond fe enillodd i oen Hwrdd Badger Face Taxel mewn any other bryd y llynedd. A'r bachgen bach ifanc nawr yn cael ei dynnu mlaen. A dyna braf i gweld y ieuenctid yn arddangos fan hyn, ynddo fe? Mae fe'n neis ofnadwy i weld y plant ifanc. Bach o help wrth y steward a'r arddangoswyr eraill. Ond mae fe'n gwybod beth mae'n neud. Ynddo fe? Y plant yw dyfodol yr ffermio. Yn ddios. Neis gweld nhw yn cymryd rhan. A'r crwt ifanc yn dod o wlad yr haf. Teulu'r Locaer. Nawr ti'n meddwl sef fel un fyddi? I Swydd Derby? Sa'n credu bod fe'n mynd i newid i feddwl nawr. Mae fe wedi bod ar y brig dy fe o'r cychwyn mwy na lai, yn dwi? Odi, mae wedi dal ei ligadau o dachrau dwi'n meddwl ni. Ydy? Mae fe'n edrych yn led yn un Yngharad, os e? Mae lle dechrau'n llyd yn hwnna. Na, galw fynd mae e. Dwi ddim yn siŵr o dwi e? Mae fe moyn cipolwg arall. Nawr, mae'r foment fawr yn nwylo yr ŵyn harddod. Mae'n rhaid nhw ddangos un e nawr, a fe alle pethau newid, alle. Mae hwn yn dyngedfennol iddyn nhw. Sut maen nhw'n ymddwy nawr? Yr un bydd yn dangos i hunan ore, fe alle fod ar y brig o ganlyniad i hynny, alle fe? Ail edrych ar y coesau, ar... Be ti'n meddwl de? A fel maen nhw'n gweud y spark ar y look at me. Be ti'n meddwl de? Dwi'n licio'r ddoi nhw, ond... Ie. Mae un Angharad Francis i weld Siadin yn Llydanach, falle. Yn dwi e? Odi. Bach mwy brown goled, yw'n ei gwaniaeth? Os chi'n mynd lawr i'r, fel maen nhw'n gweud, i'r nitty-gritty, mae bach gormod o wyn, falle, ar part ôl y ddoi nhw. Mae fe'n hapus gyda'i benderfyniad. Diolch o galon i ti, Aled. Diolch. Riverside Badger Face Taxel o Swydd Derby yn ennill y gystadleuaeth. Well, that was quite close, I'd say. Yeah, it was nice. Yeah. Nice win. Yeah. It's lovely. How many of these have you got? Better off asking the one next to you, he's just come third. So you beat the owner then? Yeah. With his own lamb? Yeah. We'll go and have a chat with the owner. Llongyfarchiadau. Congratulations. Thank you.
Did you catch the wrong one, or is he a better handler than you? I won't answer that one. But it was a tight class, wasn't it? Yeah, Tough definitely, class. definitely, yeah. Yeah, strong lambs. How many of these have you got? Nearly 50 odd now, I think. Wow. Yeah, in total. Fantastic. With a few blue texels as well. Yeah. But mainly these, like. But yeah. They're quiet, aren't they? Depends. Depends which ones you have. Ah, right. They look quiet at the ring today anyway. These ones are all right, yeah. Congratulations. Thank you. Llongyfarchiadau. Cheers.